yu rai, yak hkak jam jau, lam shagu hta ra kadawn ai hku nna, sak hkrung nga ai ten mu naw re, ngu nna dai ni du hkra majan n ngut shi ai ngu nna mung dai ni anhte chye lu ga ai. Dai majaw, nambat langai hku nna shana mayu lam gaw, ndai ten hta anhte shanglawt asuya hte Myen asuya na ndai simsa lam hpe, gap hkat jahkring ai lam hpe lam ahtu ai lam ni hta, dai ni du hkra kaga mahtai n lu shi hku re. Ning rai mahtai n lu shi hta, dai ni shara ra i, shara nkau mi gaw gap hkat ai lam ni matut manoi naw byin nga hku re. Dai majaw, ndai ten na anhte mung madat up hkang ai i, Myen asuya kaw nna wa na lam ni, bai wa na shaloi gara hku galaw ai nga lam ni, ning re hpe ya matut manoi, anhte kaw du nna, dai ni hpyen yen dabang hkan du nna, tsun ai lam ni nga ai. Dai na mungkan uhpung hpawng hku nna mung, gara hku nna i shayawm mat wa na zawn e nga ni, amyu myu tsun ai ni nga na re. Rai timung, nu wa ni hpe tsun yu gaw, dai ni anhte ndai ram ting du i, ndai madang kaw du hkra anhte sharang taw nga sai ni re ai majaw, jahtum du hkra naw sharang ga. Tsun yu gaw, anhte wa na ngu ai ni hte seng nna, anhte ni hta ya du hkra mahtai hkrak i n lu shi majaw, ndai hpe garai n myit shi ga. Dai ni anhte bai byin wa na, bai hkrum hkra wa na mayak manghkang gaw, ya na hta grau sawng wa ai lam ni mung mai byin ai majaw, ndai hpe sadi ga, ngu na mu tsun yu ai. Hpa majaw nga yang she, ya anhte gaw i, Miwa mung jarit de anhte a daw chye ni nga ai, anhte ndai de daw chye ni nga ai. Htura Miwa mung jarit de na i anhte a i, htingbu htingpyen ni, kahpu kanau ni, anhte a nawku hpung masha ni, mare masha ni, n shamu dingsang, anhte ndai maga de shamu ai lam gaw, shut ai rai na re. Dai majaw anhte Miwa mung jarit de nga ai dabang ni hpe mung galoi mung yu ga. Dai hku na i, dai majaw ya gaw, na ai shiga hkung yang gaw, shara shagu kaw mai wa ai shaloi wa lu na matu, gumhpraw gade jaw na, nta gara hku gap ya na, laning mi na lusha jaw na nga lam ni, law law gaw na na re. Rai timung, ndai hpe anhte kam na, anhte wa na ga ai ngu na i, lam a anhte hku na sen htu na, myit hkrum dat yang gaw, ndai gaw, jahtum e n re ai maga sakse ni mai tai wa ai majaw, ndai lam ni hpe si ga. Dai ni du hkra, anhte Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai majaw, anhte kaw si na si gaw n nga shi ai. Karai wa i, hkum tsup hkra re ngu gaw n tsun yu timung, anhte dai ni du hkra Karai Kasang anhte hpe naw lakawn lanawn nga ai majaw mung, anhte myit n daw ga, ngu na matut na n-gun shaja na matu, tsun yu ai. Lahkawng hku na gaw, ya gade n na yang, anhte yup-tung jahpan ni, anhte galaw wa na lam ni na lu ai. Anhte kata gaw amyu myu nga na i garan ai zawn re ni, byin wa ai lam hpe mu lu ai. Majan gasat nga yang myit hkrum ai, majan n gasat ai yang, anhte myit daw, myit garan wa ai lam ni hta, dai ni anhte ni, hpunau i, ndai Myen ni a ladat ni gaw, anhte kaw dang ai zawn zawn byin wa ai. Dai majaw, dai ni anhte hpa nga yang nga, anhte Wunpawng sha ni, mungkan e anhte hpe chye gaw, Kachin ngu sha chye ai. Dai ni anhte Myen mungdan e, kaga mungdan e anhte matut mahkai lam mahkra hta mung, Kachin ngu hku na anhte sa ra na re. Dai majaw, anhte Kachin ngu ndai mying gaw, sasana sara ni anhte hpe jaw da mying re majaw, chyeju mu hpring ai. Anhte kata kaw gaw, baw sang ga gade mu garan ga hpa manghkang n nga. Rai timung, mungkan e anhte hpung sa wa let kahkyin gumdin ai hku nna gaw, Kachin ngu hta dai ni anhte myit hkrum ga, ndai hpe anhte Jinghpaw Pawngkang Lahpung Ginjaw, dawdan komiti kaw na mung, ndai Kachin ngu hta sha myit hkrum ga, kaga, i, anhte kata hta ga law law nga ai, lama ngai mung bang nga ai yang gaw, amyu masum mali di naw bang ra. Dai majaw, dai hku n re ai sha, dai ni anhte yawng chye loi ai, yawng mungkan hta mung, chye nga chyu rai nga, anhte ndai Kachin ngu hta myit hkrum ga ngu hpe anhte KBC dawdan komiti kaw na mung, anhte myit hkrum da sai hku re. Dai na anhte 200 ning Yuda dan poi shaloi mung, ndai hpe yawng myit hkrum ga ngu na anhte ta hpawk dum hkap la ai myit hkrum ai lam ni mung nga ai hku re. Dai majaw ya anhte ndai dabang hkan ndai lam ni du wa ai shaloi, anhte shada da kata da hpa garan kachyen ai lam n nga ai sha, anhte ndai Kachin ngu kaw sha, myit hkrum sa wa ga, ngu na i, ndai grai ahkyak ai ga lahkawng ndai hpe shana ra ten kaw i shana let, nanhte nu wa ni hpe chye shangun dat ai hku re, chyeju kaba sai. Aw, grai ahkyak ai i, chyeju kaba sai, sama ginwang mung lu shangun dat ai i. Hpung sawa jahpawng hpe anhte March ta 27 ya shana zup 28 ya hte 33 ya galaw na, anhte Uru Sengmaw Ginwang, Lunghkang makau kaw na zup ra ngu gaw anhte galaw na hku hkyen lajang da ai. Dai majaw Uru Sengmaw Ginwang de mung anhte di sa ga, anhte lungseng ni mung wa htu ga i, ya lungseng htu ni awng ai lam ni rai nga ai, anhte hpe Karai Kasang gaw jaw nga ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ya kalang na hpung shawa sakawng gaw, 4 ning, ningbaw ningla bai lata na aten du sai. Lai wa sai Manmaw gaw anhte galaw ai mung sakawng gaw, ya 4 ning hpring sai majaw, Uru Sengmaw Ginwang zup ra gaw anhte bai galaw na, dai majaw, tinang i ningbaw ningla ni hpe tinang wa lata jaw, lata sharawt rai na, anhte myit hkrum ai lam ni anhte galaw ra na re. Grau nna gaw anhte ndai kalang hta gaw, anhte ndai ram re lahkawng ning i majan aten hta anhte ganoi noi htum mat na ram re hku nna, Myen ni gasat timung, n htum ai, anhte gaw hkrung nga ai ngu hpe chyeju shakawn ai kungdawn manau, anhte nau na re. Dai majaw, kungdawn manau hpe mung sa nau ga, i, ya anhte dai, ya anhte manau shadung ni galaw ai, ya hpyen dap ni up hkang ai ni gaw manau shadung galaw hpe jahkring ai. Rai timung, ya anhte ndai wunji chuk wa gaw, manau shadung jahkring ai hpe shi gaw pawt ai. Dai majaw, matut galaw na matu hpawt de shi ahkang jaw na re nga hpe na lu ai. Dai majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni ginra gaw, anhte yawng hkung manu shadan ai manau shadung pyi n mai jung sai kaw na gaw, ahkaw ahkang gade ram sum ai ngu anhte chye ra sai le i. Dai majaw, anhte dai gaw ya manau shadung jung na, anhte shakawn kungdawn ai manau, kungdawn manau hpe anhte lahkawng nang nau na, 28 ya shana hte 29 ya shana nau na. Dai na anhte Sara Mangki Hkawng Lum woi awn ai music, ya shanhte i ndai hpyen yen music hku na hpyen yen hte seng ai VCD shapraw da ai, Wunpawng Hkanan Hkrunlam ngu ai i, ndai hpe mahkawn hkawn ai ni yawng, dai shana hta gaw mahkawn bai stik shu hku na wa mahkawn dan na re. Dai na kabu gara shiga sasana dap hpung na mung sasana de seng ai, wenyi myit, wenyi wan hku, ndai sasana hkaw zawn hpawng ni anhte galaw na re. Dai wa ai kabu gara shiga de seng ai music ni mahkawn na re. Sara mung seng na balen shingni, အုပ်ချုပ်ရေးမှူး hau Turi. Katsu i, Garaya. Oh, Garaya အုပ်ချုပ်ရေးမှူး hau. Dingsa sai de i shi gaw. Dai ni mung ya balen shingni hku nna, anhte hpe wa sha-a na re i, wa myit shapyaw na re. Tu san awng de, dai yawng gaw, hkai du ai mungkan de grai pau sai re lu, dai yawng gaw. Ya grai shaga shan lahkawng me, ndai mungdan shagu. Rai timung, sa na mungdan shaga ni mung, nbung ni jadik n lu jaw, n jaw, shan lahkawng hpring nga ai re. Shan lahkawng nbung ni jadik ai nhtang, dai ni gara de mung du sai re lu, grai shaga ma ai. Dai majaw i, dai ni balen shingni ni mung, anhte hpe sha-a chyoi hpa ni, ndai galaw shang lawm na re, dai majaw, mung sakawng de mung anhte sa ga ngu na i, nanhte nu wa ni hpe, shat ma mi hpe 1500 hte hku hkra sha na hku Uru Sengmaw Ginwang ni dut jaw na, ndai March ta re ai majaw mung i, lam ni hpa ni mung, dai mi wa wa sa sa mung, nau hpu na wa n shadu sai. Ndai mun ni hte mun ni 5000, dai majaw mun 3, n law htum mun 7 ram lawm yang gaw, hpa gat kaw gaw gat mi na sha ma n nga sai le i, yang mung gaw nanhte grai mari le, nanhte shawng ta pyi sa rai nga n rai ndai kaw na ni. Dai majaw, htaw de gaw, Uru hka sha nga sai i, kaga hpa n nga sai. Dai majaw dai, ya hpung jahpawng law na mung Uru hka makau kaw sha re, dai majaw dai mung anhte sa na i, kumhtaw mung nau n ma na re, anhte ja lung seng i, anhte hpe Karai Kasang jaw ai, anhte madu ai mung wa madun ra lu, masha law ra ai. Shing rai Myen ni madu ai zawn zawn she, shanhte shadu ma n re, anhte madu na, anhte madu ni n-gun wa madun i, manau nau, hpung shawa hpung da anhte ningbaw ningla ni hpe, anhte bai lata ai hku i, yawng sa ga ngu na, ndai mung shana hku re, chyeju kaba sai.